Tervist! Oleme siis Livinjas, kus praegu sajab kõvasti lund. Valmistume siis selle nädalõpuks Davosi M2. Täna mul on siis 5 korda minut ja 4 korda 30 sekki. Lähme siis sõitma. Jäänud on siis 4 korda 30 sekki. Panen kaamera püsti, loodan keegi ära juuta ja lähme paneme. Järgmine päev ja meil on vaja koronatest teha, et saada MK-le ja saada Sveitsi. Nii et me tulime mingi 2 tunni, 1,5 tunni kaugusele ja siin on ka mingi järjekord, ma ei tea, mingi jama. Nii et me nüüd ootame siin. Aga täna mul on nii puhkupäev, nii et mul otsesid kiiret ära kuhugi. Lihtsalt ei viitsa oodata ka lambist. Kui suur on tõenäoliselt, ma saan siit kõrgele pihta. Aga ma viskan mingi vastu autot ja kogemata selle. Aga jätta ma proovin. Ma ei tea, kuidas seda üksid filmida. Või oota, auto läheb ära. Nii, proovime. Põhjame. Oi kurut, oi kurut. Nüüd tuleb ära josta. No nii. Test number 30 ehk juubel on tehtud. Siia sõitsime 2 tundi. 2 tundi pidime ootama ja nüüd 2 tundi koju ka. Oleme jõudnud Davosi. Näitan enda ausaid silmi ka Eesti rahvale. Kas ma tohiksin paluda? Näitate äkki oma ausaid silmi Eesti rahvale. Palume kaamera lähemale. Mis mõttega? Mul on praegu päike vaises, ma ei saa. Aga jah, Davosis. Siin on tõsiselt ilus. Soojendusrim mulle hakkab kohe lõppema. Näitan teile rada ka siis sellega. Ja mul on üks kiirendus ka veel teha, et sellega. See jääb siis väga smooth brillid ettepanek, aga jah, see jääb siis GoProle peale. Kuidas ma karpeed ei meil viimase. Nüüd start on siit sirge ja laugelt üles. Sirge on võetud. Siis tuleb kurv paremale ja siuke väike tõus ja selle tõusu ma tegin kiirendusega. Siin on siis see tõus ots, mille järgi tuleb laskumine. Nüüd ongi treen tehtud ja lähen siis puhkama. Jah, kodus siis teen väikse ruumtuuri, panen tule põlema. Oi, kui valgeks läks. Tavaline tuba, mis ma oskan öelda. Ja teleks on meil suur elutoas. Nii et, jah, ei teagi, mis siin on. Kööke, siin on 2 vetsu ja tegelikult suuserada on siin samas all. Järgmise päeva hommik siis. Nagu näha, siis ilm on väga lumine, mis teeb võistluse raskemaks. Mulle raske võistlus meeldib. Aga ma olen teine starti, mis on natuke, noh, ma ei tea, kuidas võtta. Ma ei tea, kui hea see on teisena startida, kui lund sajab. Aga jah, praegu ootan siis rongi taga, et minna hommiku jooksule. Saab talga ja läheb testima ja ma arvan, et ma siis lähen otse soojendusele. Soojendus tehtud, oli aeg startiks. Mul on ikka veel kolane kaart, suvise MK valestardis. Aga kui seda veits teise nurga alt vaata, siis see oleks nagu liidrisärk. Enne starti nägin ennast telekast ja no ma lihtsalt pidin. Ja siis oli ka aeg minu startiks. We'll be right back.
Sõid tehtud. Ma kured. Hoidsin tagasi. Aga ikka viimane toosin nii kangena. Täiesti haige. Nii kangena. Vaatame. Ma kardan, et edasi kindlalt ei saa. Kaotus oli... On suht korralik juba ja... Siit vahedab väiksideks ja... Võib väga palju inimese vahele tulla. Ja kindlalt väljas. Ma ei tea, mis see koht tuleb pärast. Veel mehed sõidavad. Aga pole kunagi nii raske olnud peale võistlus. Nagu hingata. Vaatame, kohe tulevad teised Eesti mehed ka. Karl Kasper Kõrge, kommentaare palun siis Eesti rahvale. Teine eestlane on täna, et kuidas on tunne? Väga halb. Tõetse p***st. Lõpetasin oksendamise. Oi, väga ilus. Ei suutnud seda sprindi looma ikka välja, ei suutnud üllatada. 9 kuu jooksel esine uisu start, siis sprindi looma on ikka peidus. Avandust, et MHF-i paar kommentaari, kui olete nõus. Mille kohta? Võistluse. Kurab, ma arvan, et ma olen kõva vend, aga teised on kõva. Et oma poolt tahame seda öelda, et tundub olest, mis võib muidugi valetada, on sõike tunne, et üks käik on veel kuskil peidus, mille ma veel leian see oaeg ülesse. Muidugi see võib valetada ja mitte tõsi olla, aga ma arvan, et nii on, et viimase tõusul, kus tegelikult võiks olla see, et nüüd hambade ristis ja tunnen, et liigun edasi, siis täna oli veel see, et ei liikunud edasi, tundselt ei liigu. Nii et sellega arvestuses täna siis 55 koht, kaotas mingi 8,6 vist. Sõga jah, tahaks juba paremini, aga nii on. Täna on päris ilus, paika põstud silma. Ja ega ongi, teen ommaki jooks ära lähen sööma ja siis valmistab põistluseks. Siin on see finish, siia ma just tulin. Siin võtavad jalast ära, see on Kaabu, vaata Priidit, kaameramees. Ma filmin nagu kaameramees praegu, see on väga lahe. Võistus tehtud, et läksin väga rahulikult välja, 2,2 peal väga kõva kaotus juba. Aga siis suhtes võib rahul olla, et Davos on sõike saakaval, ehk kangi ma ei tahtnud saada. Ja iga ring siis üritasin juurde panna. Ja tulin siis lõppu 2,51 kaotust, koht mingi, mis see oligi, 55 või? Panen siia ekraanile vaata koha, lihtne. Ja kangi, mitu jah, et see kangi ei saanud sellega võib rahul olla, aga kas just nii rahulikult oli vaja alustada, seda ei tea. Hakkame lahkuma, ma ei teagi. Kas tõesti ma oleks pidanud kiiruni sõitma algus peale, aga ma nii kartsin seda kangi saada. Et tunne eilisest oli nagu parem sest suhtes, et siin võibolla oleks algus kiirem sõitnud, oleks kõvasti rohkem kaotanud. Nüüd on siis kodi matka, Livinnasse tagasi. Kui ta meeldis, pa like, subscribe, kelluke ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana, Chaneli komme. Olema puhas ei pauguta komme, pinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana, Chaneli komme. Sõpradega siis. Küsisid mütse, poisid ütlesid, et vaatavad vlogi, et kus mütse saaks.